Karai motenondehára David Galeano hembireko ha iñirũnguéra ou la Paraguaýgui. Tuicha vy'ápe ko árape romohu'ã peteĩ pehẽngue pe mbo'esyry guarani rehegua, ha'éva pe kuaa ypy guarani. Ha'ete pe ára oñembyaise va'ekue kuehe, jepy'apýpe tapichakuéra ohenói ha oporandu oikótapa. Ha ñembohovái ha'ékuri Ateneo he'íva ojapotaha, ojapo katuetei. Ha upévare ko árape ñaime ko'ápe. Ahecha avei ore mymbakuéra ko'ápe ovevepa ha'ete ñati'ũ nahániri péva apyngua rei ha ha'ete España ñe'ẽpe ha'etéva pe casualidad. Pe oiko jave aty guasu ko'ápe, Ateneo rehegua ha'ekuéra osẽ ovevepaite. Ha upéva ha'ete pe iporãva oikuaágui avei pe guarani he'ẽ asyetereiha pe eirete ha'ekuéra ojapóvaicha. Upévare ko árape roguerohory tapicha oúva Paraguaýgui ha ohecha mba'éichapa oñemba'apo ko'ápe. Ha pe ohechakuévo, pépe peteĩ pa'ũme kuri mbo'ehára David ha hendivekuéra ha hendive oúva. Peteĩ pa'ũme roñemongeta mbo'ehára Orrego ndive ha he'i chéve, Ka'aguasu niko pe tenonderãite ojapo 35 áño oguerúva pe guarani ko'ápe. Ha kuehe guaréichante ko'ág̃a peichaite roime. Ha che katu ha'ékuri he'i pe upeire araha kuéra rojoiete vove he'i. Ha juremína teĩ mba'éve mbo'ehára Davídpe he'i chéve, ha mba'épa. Ha jajure ikatukuaa hag̃uáicha avei ág̃a ko arýpe ndaijáirõ, ambue arýpe jarekóma hag̃ua avei doctorado en lengua guarani táva Ka'aguasúpe. Ko'ág̃a pe ojerereko masterado. Ha upévare karai mbo'ehára motenondehára Ateneo pegua pe mba'ejerure oĩma hína. Ha ehai porã míkene ikatu hag̃uáicha ko'ã temimbo'e upeire omog̃uahẽma avei pe hetaite ojepotáva. Jaikuaágui ko'ág̃a pe arandu ñane retãme ojureha opaite mbo'eha guasúpe oguerekova'erãha peteĩ máster ha mbohapy doctor ikatúramo omba'apo porã hag̃ua. Ndorekóirõ umíva ndaikatumo'ãvéima omba'apo. Ha táva Ka'aguasúpe oĩma hína heta og̃uahẽma pe ha'e castellano-pe ikatupa hag̃uáicha hesakã, hesakã porãve hag̃uáicha avei ikatu hag̃uáicha pe tapichakuéra noñemoarandúiva guaraníme hína oikũmby porã avei. Pe doctorado guaraníme hetáma oĩ ko'ápe táva Ka'aguasúpe ha táva Arroyo y Estero-pe avei ha Paraguaýpe katu hetavéma avei ha jaha'éma avei voi Selva rérape ajeruréma avei ikatu hag̃uáicha ojejapóma opa henda rupi pe doctorado en lengua guarani. Ñande ñañemotenonde'arã pe Ministerio de Educación y Ciencia-re, péichante voi akoiete ojapóva guarani ha Ateneo de Lengua y Cultura Guarani. Temimbo'ekuéra, ñañepyrũ peteĩ tape. Pe tapépe oĩta ñepysãnga. Oĩma ñande rapicha, oĩta ñande rapicha ñande ykéregua voi he'ítava ñandéve ma'ã péva jajapose. Oĩta voi pe ñande rógape he'íta ñandéve ma'ã guarani. Ha che ha'étante peẽme pe guarani rayhupápe mbo'ehára David ndive ore 1980, 79, 80, 81 roipykúima ko guaraníre. Ha ore, ¿cuánto era la mensualidad? 50, 500 mil, ¿no? 500, 500 guaraní. 500 guaraní. Sí, pe rohepyme'ẽ akue 500 guaraní. Po sa guarani rohepyme'ẽ. Ikatu hag̃uáicha oñemoarandu guaraníme. Ha ore roñepyrũ va'ekue avei ko'ápe táva Ka'aguasúpe 1988 con 5000 guaraní. 5000. 5000 guaraní era la cuota. Y ahora ustedes tienen el compromiso del Ateneo de que empiezan con 180 y van a terminar con 180. Porque el Ateneo hasta ahora todavía no es mercader de la educación. Umi ambue tenda ñañemoaranduha ndive peteĩ arýpe 10.000, Mokõi arýpe 20.000, mbohapy arýpe 30.000, ohupi oho, nahániri peẽ, ha peikuaarã avei, Ateneo ko'ag̃aite peẽ noñehepyme'ẽi pe aranduchaukáre, no cobra derecho de examen. Ateneo cobra 400.000 guaraníes por el certificado del ciclo básico, es lo que se le cobró a ustedes. Ateneo, en especial la sede de Caaguazú, hasta ahora todavía no cobró interés por cuotas atrasadas. Entonces eso se tiene que tener en cuenta de que el Ateneo hasta ahora, ko'ag̃aite peve ndaha'éi gueteri pe ohepyme'ẽva pe kuatia'atã ome'ẽ'ỹre arandu. Rekoraẽva'erã arandu ha upe rire eraha kuatia'atã. Ko rojuvure avei ko'ág̃a pe Estado-re ñyrõmi mbo'ehára David ha iñirũnguéra. Peteĩ tapicha oñe'ẽ'arãkuri tapichakuéra rérape. Ha ág̃a katu mbo'ehára Francisco he'i chéve, Profesor, mokõi oĩ oñe'ẽséva. Ha upévante jajerure pe pa'ũ mokõivévape g̃uarã. Ha ambuevéva, mbo'ehára David ha iñirũnguéra, ambuevéva ha'ekuéra ojapókuri ikuatia, Ateneo de Lengua y Cultura Guarani, sede Ka'aguasu ha opavave henda rupi ndojapoivavai pe tapicha he'i'arã. Upévare peẽ peje pejéva ohendúta karai motenondehára Ateneo-pe ha sapy'aírõ oĩ vaírõ ore rembiapo katuete he'íta péva oĩ vai hína. Ág̃a katu ha'e jey peẽme, peñepyrũ 180-re ha opáta 180-re. Ndojehepymo'ẽmo'ãi aranduchaukáre ha ndojehepyme'ẽmo'ãi pe ndaikatúirõ ñahepyme'ẽ pe jasy pahápe. No se les va a cobrar interés, no se cobra, ¿verdad? Bueno. Péicha karai motenondehára David Galeano, hembireko ha che irũnguéra omyakãva avei aty, ha'e peẽme rovy'aiterei peju haguére, ore rembiapo japehecháma. Ndaoreretáiramo jepe natekotevẽi vai heta, iporãnte arã, ha ore ro'épe iporãnguete roimeha ko'ápe. Aguyje.